Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab Sahih Bukhari. Hadis kitab daripada kitab Sahih Bukhari. Hadis-hadis sahih yang diimpunkan oleh Imam Bukhari, atau nama yang lain Al-Jami'us Sahih lil Imamil Bukhari, himpunan hadis-hadis yang sahih oleh Imam Bukhari. Imam Bukhari ini ya imam dari negeri Bukhara. Nama yang betul Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ya bin Ismail. Kalau ditanya orang siapa nama Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari rahmatullahi taala alaihi. Imam Bukhari. Kitab kita ini kitab yang sangat besar dalam hadis. Masuk daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripada begitu banyak kitab hadis, 6 kitab. Mereka kata Ummahatu Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab kita ini Sahih Bukhari, hadis kitab yang pertama. Tengok Bukhari, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Ya, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Bukhari, inilah kitabnya. Ya, dan Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih, tidak ada padanya hadis yang dhaif, apalagi hadis palsu. Adapun Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada yang sahih dan ada yang dhaif. Nabi SAW galakkan kita untuk ya mendengarkan hadis-hadisnya. Allah bagi nur itu. Nadarallahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengar sabda-sabdaku, kemudian dia jaga, dia pelihara. Ulama-ulama dahulu dia hafal itu, kemudian dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Ya, kita digalakkan selepas kita dengar sampai sampaikan. Dalam hadis yang lain, ballighu anni walau ayah. Kamu sampaikanlah daripada aku walaupun sepotong ayat. Dan tuan-tuan puan sekalian, ya, Sahih Bukhari ini disyarahkan ulama-ulama besar. Salah satu daripadanya seorang alim besar, namanya Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ya, dia syarahkan Sahih Bukhari, dia bagi nama Fathul Bari, syarah kepada Sahih Bukhari.
Saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan. Maka siapa yang ada kitabnya terjemahan ya Fathul Bari, juzuk 21, muka surat 59, betul ya, 59. Masih lagi cerita apabila Nabi membebaskan kota Makkah daripada pemerintahan orang-orang kafir itu pada tahun yang ke-8 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebut namanya Ghazwatu Fathi Makkah, peperangan yang membebaskan kota Makkah ya. Ya, muka surat 59. Nabi tajuknya Nabi SAW masuk Makkah dari arah atas Makkah. Tuan-tuan puan sekalian, sampai dari mana arah mana Nabi masuk disebutkan. Arah atas itu maksudnya daripada tempat yang tinggi, ada kada namanya. Dari tempat yang tinggi Nabi naik dulu atas, kemudian dari atas itu Nabi turun ke Makkahul Mukarramah. Kada namanya. Itu pun disebutkan. Sebelumnya kita dah lalu apabila Nabi SAW pergi membebaskan kota Makkah itu diizinkan Tuhan dia tidak pakai ihram. Dan dia pakai apa? Topi besi. Topi besi. Tuan-tuan puan sekalian, sebagian dia bagi-bagi sahabat ini, ya mereka ya lebih daripada berapa ni 1,500 orang, tuan-tuan, lebih. Maka setiap 10 kumpulan dikatakan 15 kumpulan 100 ya 1,500 ya. Tuan-tuan puan sekalian, ada sebagian ada peperangan, sebagian mereka takut menyerah. Dan sabda Nabi SAW, siapa yang masuk di rumahnya dia selamat, dia tak melawan, selamat. Masya-Allah, tuan-tuan dan puan sekalian, siapa yang masuk ke rumah Abi Sufyan selamat, ada disebutkan oleh Rasulullah SAW. Dan sekarang kita teruskan lagi bagaimana Nabi SAW masuk ke negeri Makkah itu pada waktu dia membebaskan kota Makkah daripada kejahatan orang-orang kafir, pemerintahan orang-orang kafir itu. Ya, saya bawa satu kitab lagi namanya Irsyadus Sari, Syarah Sahih Bukhari. Taklif disusun Imam Syihabuddin Abil Abbas Ahmad bin Muhammad Asy-Syafi'i. Ini mazhab Syafi'i, Al-Qastallani. Tadi Asqalani, ini Qastallani. Al-Juz'ut Tasi', juzuk yang ke-9, safhah 273 untuk rujukan saja. Baik, Nabi SAW masuk Makkah dari arah atas Makkah, maksudnya daripada tempat yang tertinggi ya disebut namanya kada. Kita dengar nanti apa disebut, tuan-tuan puan sekalian. Qala Laysu haddatsani Yunus qala akhbarani Nafi' an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqbala yaumal fathi bin aqla Makkah ala rahilatihi murdifan Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhuma wa ma'ahu Bilalun radhiyallahu anhu wa ma'ahu Utsman ibn Talhah radhiyallahu anhu minal hajabati hatta anakha fil masjidi fa amarahu ayyatiya bi miftahil baiti fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhu wa Bilal wa Utsman ibn Talhah radhiyallahu anhum famasaka fihi naharan tawila thumma kharaja fastabaqan nasu fakana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma awwala man dakhala fawajada Bilalan radhiyallahu anhu wara al-babi qa'iman fasalahu aina shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa asyara lahu ila al-makan alladhi shalla fihi qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma fanasitu an asalahu kam shalla min sajadatin. Itu disebut namanya matan hadis. Ini cerita waktu Nabi SAW masuk ke Makkah itu untuk membebaskan kota Makkah daripada pemerintah orang-orang kafir. Tahun 8 daripada hijrah Rasulullah SAW. Ya, kita baca sanad Imam Bukhari rahmatullahi taala alaih. Ya, wa qala Laysu haddatsani Yunus qala akhbarani Nafi' an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia kata daripada Al-Lays, dia berkata Yunus menceritakan kepadaku, Nafi' mengabarkan kepadaku dari Abdullah ibn Umar. Rawi hadis kita ni siapa? Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, sahabat yang masyhur dia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Dia kata sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pada hari pembebasan kota Makkah dari arah atas Makkah.
Ya, dia kata Nabi SAW apabila datang dia untuk menakluki atau membebaskan kota Makkah itu daripada pemerintah orang-orang kafir, maka dia datang daripada a'la itu, kalau diartikan dengan bahasa kita yang dari atas. Atas bagaimana? Maksudnya kadar tataran tinggi. Ya, kalau disebut nama tempat itu namanya kada, ya, bil fathi wal maddi. Karena Makkah itu ada dari kawasan yang rendah, ada kawasan yang tinggi. Maksudnya di sini kawasan yang tinggi, namanya kada, ya. Ya, di atas kenderaannya. Oh, masya-Allah. Nabi waktu itu dia datang, ya, waktu pembebasan kota Makkah itu dari arah atas, maksudnya dari kawasan yang tinggi, namanya kada, sambil menunggang kenderaannya. Oh, masya-Allah, tuan-tuan puas sekalian, Nabi naik di atas kenderaannya, ya. Dan dia membonceng, tuan-tuan, naik unta. Nabi naik unta, ya. Barakallah. Dan ini tawaduknya Nabi SAW, bukan dia sendiri, dia boncengkan orang lain. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Biasanya orang-orang besar dia tidak mau memboncengkan orang lain, itu dia mau sendiri-sendiri. Tapi Rasulullah SAW dia pembebas, ya, maka sambil menunggang kenderaannya dan membonceng, maksudnya Nabi di depan, unta itu Nabi di depan dan satu orang di belakangnya, ya, Usama bin Zaid. Masya Allah, Usama bin Zaid, tentuan puas, Zaid bin Harithah, ya. Ya, Harithah, Zaid bin Harithah ini sangat dikasihi oleh Nabi SAW. Dia asal-asalnya hamba, ya, dan dibagi hamba bagi Khadijah, dia bagi kepada Rasulullah SAW dan Nabi merdekakan dia. Siapa nama bapa daripada Usama ini? Zaid bin Harithah. Dan dialah yang menemani Nabi SAW waktu pergi berdakwah ke negeri Taif. Zaid bin Harithah. Kemudian ada anaknya namanya Usama bin Zaid bin Harithah. Maka anaknya ini disebut Hibbu ibni Hibbi Rasulillahi SAW, seorang yang sangat dikasihi Nabi dan juga anak yang dikasihi Nabi. Allah, bapanya dan anaknya sangat dikasihi oleh Rasulullah SAW. Seorang pemuda, tuan-tuan puas sekalian, luar biasa ni. Ya, waktu wafat Nabi umurnya belum sampai 20 tahun. Tapi Nabi SAW lantik dia sebagai apa? Sebagai panglima perang untuk membebaskan Masjidil Aqsa, Palestin sana. Masya Allah. Siapa namanya? Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, seorang yang sangat dikasihi Nabi SAW dan anak yang dikasihi Nabi. Hibbu ibni Hibbi Rasulillahi SAW. Tuan-tuan persamian, di waktu dia masuk ke Makkah itu bersama beliau nampak Bilal mana ini? Bilal bin Rabah, muazzin Rasulullah SAW, dan Utsman ibni Talha. Utsman bin Talha ini yang termasuk Al-Hajabah, ia pemegang kunci. Itu makluman kita, tuan puas sekalian, di Makkah itu ada Hajabah yang bertanggungjawab memegang kunci anak Kaabah, kunci Kaabah itu, pintu Kaabah itu, ya, tuan-tuan sekalian, daripada dulu lagi, ya, Bani Syaibah, daripada Bani Syaibah. Masya-Allah, tuan-tuan sekalian. Jadi ada, dan dia beriman Utsman bin Talha, ya, Al-Hajabah, iaitu yang dia yang menjaga, ya, pintu Kaabah itu, pemegang kunci Kaabah, ya. Tuan-tuan sekalian, Utsman bin Talha, ya, karena dia ini tugasnya adalah yang memegang, kunci atau kunci kepada Kaabah itu, Sadanatul Kaabah namanya. Ya, mereka lah yang bertanggungjawab untuk memegang kunci Kaabah itu daripada Bani Syaibah, yang bersama dengan Nabi namanya ialah Utsman bin Talha. Jadi 3 orang, ya, tuan-tuan puas sekalian, Usama bin Zaid, Bilal bin Rabah, kemudian ya Utsman bin Talha. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, sambil menunggang, ya, dan Utsman bin Talha yang termasuk Al-Hajabah, pemegang kunci Kaabah, sampai akhirnya beliau SAW turun di masjid. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dikatakan hatta anakha itu dia rebahkan ontanya, ya, menderumkan ontanya alaihissalam, ya, di dekat dengan masjid itulah, ya, tuan-tuan puas sekalian, ya, beliau pun memerintahkan siapa, ya, Utsman bin Talha
agar membawakan kunci Baitullah. Nabi mintalah supaya pintu Kaabah itu dibukakan. Maka Rasulullah SAW masuk dan bersamanya Usama bin Zaid, Bilal bin Rabah dan Utsman bin Talha. Masya-Allah, tuan-tuan puas sekalian, dikatakan ya maka dia Nabi minta supaya diberikan kunci pintu Kaabah itu. Ya barakallahu fikum. Ya, mula-mulanya agak lambat karena kuncinya itu dipegang oleh ibu kepada Utsman bin Talha. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kenapa dia lambat sangat ini? Ya, tuan-tuan puas sekalian, maka seorang lelaki pergi kepada perempuan namanya ibu Utsman itu, namanya Salafah. Katanya kalau nanti diambil daripada kamu, tentu dia tidak akan kembalikan lagi selamanya. Dia tak mau bagi mula-mula. Akhirnya dia bagi juga kunci itu kepada anaknya Utsman bin Talha. Maka datang pun siapa? Utsman bin Talha, dan dia buka pintu Kaabah itu. Maka Nabi SAW masuk ke dalam Kaabah dan bersamanya ada 3 orang. Utsman bin Zaid, satu, Bilal bin Rabah, 2, dan Utsman bin Talha radhiyallahu anhum ajma'in. Kemudian Nabi SAW tinggal di dalamnya di siang hari dalam waktu yang cukup lama. Masya Allah. Nabi masuk ke dalam dan Nabi SAW tinggal di dalam, solat di dalam dan berzikir di dalam, berdoa, tuan-tuan puas sekalian. Kemudian Nabi pun keluar. Setelah itu Nabi SAW keluar dan orang-orang pun berebutan mendatanginya. Semua orang datang hendak masuk juga ke dalam Kaabah itu, tuan-tuan, berjumpa dengan Rasulullah SAW. Maka Abdullah bin Umar adalah orang yang pertama kali masuk. Bila Nabi, rupanya masuk 3 orang saja tadi. Bila Nabi keluar, maka yang hendak masuk ialah Abdullah bin Umar. Tuan-tuan pas sekalian, apabila dia nak masuk ke dalam Kaabah itu, dia mendapati Bilal di belakang pintu sedang berdiri. Bilal pun mau keluar, maka dia tanya sesuatu. Dia bertanya kepadanya, di mana Rasulullah SAW solat? Dia tanya, dia mau solat tempat solat Rasulullah SAW. Itu makluman kita, Kaabah itu kalau ke mana kita menghadap pun boleh. Tempat persegi kan, kita masuk daripada pintu sana, maka terus ke depan ada dindingnya, tengok ada dindingnya. Boleh ke dinding sebelah sana, boleh ke dinding sana boleh ke sebelah 4 penjuru. Tuan-tuan puas sekalian, ada dikatakan Nabi SAW masuk daripada pintu Kaabah itu terus ke depan, sampailah ke depan sekali. Itu dia menghadap, membelakangi pintu Kaabah dan menghadap kepada dinding Kaabah itu. Tuan-tuan puas sekalian, kalau kita masuk ke dalam, Masya Allah, tuan-tuan, kita sembahyanglah 4 penjuru itu. Maka Nabi SAW tinggal di dalam Kaabah itu siang hari itu agak lama. Dia bertakbir, dia sembahyang, dia berdoa di dalam Kaabah itu. Tuan-tuan pas sekalian, dikatakan Kaabah itu ada Kaabah di permukaan bumi, di langit yang ketujuh itu, Baitul Ma'mur, tempat beribadah para malaikat. Sekira-kira dikatakan jatuhkan batu daripada Baitul Ma'mur sampai kepada Kaabah. Maksudnya dia terus ke atas itu, di atas sekali Baitul Ma'mur. Itu di langit yang ketujuh, dan di permukaan bumi ini Kaabah Baitullah, dan di atas itu Baitul Ma'mur, tempat Nabi Ibrahim alaihissalam waktu Nabi Isra dan Mi'raj itu. Kemudian Nabi SAW keluar, maka terus Abdullah bin Umar dia bertanya kepadanya, di mana Rasulullah SAW solat? Bilal pun menunjukkan tempat Rasulullah SAW solat, kerana dia yang ikut sama di dalam Kaabah itu. Abdullah bin Umar pun berkata, aku lupa bertanya kepadanya berapa rakaat Sallallahu Alaihi Wasallam solat. Dia tak tanya, tapi Nabi solat di dalam Kaabah. Tuan-tuan buat sekalian, Nabi solat di dalam Kaabah dan dia berdoa dan dia bertakbir, tuan-tuan dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tengok dalam syarahnya. Tuan-tuan puas sekalian, Fathul Mu'in muka surat berapa? 61.
Nabi SAW masuk dari arah atas Makkah, yakni ketika beliau membebaskan kota Makkah. Al-Hakim meriwayatkan dalam kitabnya Al-Iqlil dari jalur Ja'far bin Sulaiman dari Sabit dari Anas, ya radhiyallahu anhu, ia berkata, ya dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah yaumal fathi wa zuqnuhu ala rahilihi ya mutakhashsyian. Tuan-tuan puan sekalian, bila Nabi masuk ke Makkah itu dengan sangat khusyuk sekali, sangat tawaduk sekali. Bagaimana? Bukan dia nak tunjukkan kehebatan, keberanian, tapi Nabi sangat khusyuk. Dikatakan Rasulullah SAW masuk Makkah pada hari pembebasan kota Makkah, dan dagunya berada di ujung pelananya karena menampakkan kekhusyuannya. Tuan-tuan puan sekalian, bukan Nabi ia meninggikan kepalanya, tapi dia merendahkan kepalanya karena bersyukur kepada Allah SWT, sehingga dagunya kepada kekang kuda itu. Tuan-tuan puas pelana kuda ontanya. Itu diceritakan tentang ya Nabi SAW. Ya tuan-tuan puas sekalian, dikatakan Nabi SAW minta kepada Utsman bin Talhah ya supaya ya dibukakan pintu Kaabah itu. Ya sini ada disebut 61 di bawah itu. Ya qala li Utsman yaumal fathi i'tini bi miftahil Kaabah, kau dah bagi kepada kau pintu Kaabah itu. Fa abta alai, ya lambat dia baru dia bagi. Ya tuan-tuan puas sekalian, ya Nabi tunggu-tunggu ya sehingga Nabi kepanasan ketika itu. Ya tuan-tuan puas sekalian, ya maka Nabi bertanya, kenapa lambat sangat? Ya tuan-tuan puas sekalian, maka dikatakan sebenarnya kunci Kaabah itu rupanya dekat ibunya, ya Ummu Utsman, dan namanya Sulafah binti Sa'id. Ya dia berkata kalau nanti dia ambil, mana dia balikan lagi? Allah. Tapi nampaknya tidak. Nabi tidak selepas keluar, Nabi bagi kepada Utsman bin Utsman bin Talhah, dan Nabi SAW kekalkan kepada keluarga ini, Bani Syaibah, sampailah hari ini. InsyaAllah tuan-tuan puan sekalian, ini amanah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga ini untuk menjaga anak kunci daripada Kaabah itu. Baik, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum, ya. Satu riwayat dikatakan, tengok muka surat 62. Lamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tama'anna an-nasu kharaja hatta ja'al baita fatawaba bihi falamma qada tawafahu da'a Utsman ibni Talhah fa akhadha minhu al-miftah Ka'bah fa fataha lahu fadakhalaha summa waqafa ala babil Ka'bati fa khataba. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun dan orang-orang telah tenang, ya, beliau pun keluar hinggalah datang ke Kaabah lalu tawaf. Nabi tawaf, tuan-tuan dan puan sekalian. Ketika menyelesaikan tawafnya, beliau pun memanggil Utsman. Sebelum dia masuk ke Kaabah, dia tawaf dulu, Utsman bin Talhah, dan mengambil kunci Kaabah darinya. Lalu beliau pun membuka pintu Kaabah dan memasukinya. Tuan-tuan dan puan sekalian, adakah nak masuk Nabi ke dalam Kaabah? Ya. Waktu penaklukan negeri Makkah itu, ya Nabi sampai ke Kaabah, dia tawaf, kemudian dia masuk ke Kaabah. Barakallahu fikum, dia minta kunci kepada Utsman bin Talhah radhiyallahu anhu. Setelah itu beliau berdiri di pintu Kaabah dan dia pun berkhutbah. Orang kafir semua sudah sangat hina di depannya, semua dah takutlah kerana mereka dulu yang buat macam-macam ya penghinaan atau penzaliman kepada kaum muslimin. Tuan-tuan puan sekalian, maka Nabi bersabda, apa kamu ingat aku akan buat dengan kamu? Sabda Nabi SAW. Mereka berkata, akhun karim wa banu akhin karim. Kamu saudara kami yang mulia dan anak saudara kami yang mulia. Dulu tak ada saudara pun, tuan-tuan puan sekalian. Maka Nabi SAW bersabda, izhabu antumut tulaqa. Kamu pergilah, semua kamu dibebaskan. Sabda Nabi SAW, aku tidak kata kepada kamu melainkan sebagaimana dikata oleh Yusuf kepada saudara-saudaranya.
apabila Nabi Yusuf dia tu saudara-saudaranya yang menzaliminya datang, mereka sudah takut jangan-jangan Nabi Yusuf buat tindakan kepada mereka. Dia katakan la tasriba alaikumul yaum, tidak ada apa-apa dibuat kepada kamu pada hari ini, kamu pergilah, kamu bebas, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka pun berjalan 2 langkah 3 langkah, kemudian mereka datang balik mengucapkan 2 kalimah syahadat. Kita baca sama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, akhirnya Nabi bagi kunci pintu Kaabah itu kepada Bani Syaibah. Ibnu Aiz meriwayatkan dari Mursada, dari Abdul Rahman bin Sabit, Nabi SAW menyerahkan kunci Kaabah kepada Utsman dan bersabda, surat 63, tuan-tuan puan sekalian, ambillah ia selamanya. Sungguh aku tidak menyerahkannya kepada kamu, tetapi Allah yang menyerahkannya kepada kamu. Sabda Nabi, ini perintah Tuhan supaya anak kunci itu dikekalkan kepada keluarga ini. Tidak ada yang merampasnya dari kamu melainkan orang yang zalim. Sampai hari ini tuan-tuan sekalian, keturunan Utsman bin Talhah itulah yang menjaga pintu Kaabah itu. Dari jalur Ibnu Jurayj disebutkan Ali radhiyallahu berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kumpulkanlah untuk kita hijabah dan siqayah yang jaga Zamzam dan juga anak kunci Kaabah itu bagi kepada kita sajalah, kata Ali. Maka turun Nabi tidak setuju dan turun ayat, tuan-tuan puan sekalian, suratul Nisa, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya, karena mereka itu daripada awal yang menjaga pintu Kaabah itu, kuncinya, tuan-tuan puan sekalian, maka dikembalikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam manggil Utsman dan bersabda, ambillah ia wahai Bani Syaibah, Bani Syaibah, tuan-tuan puan sekalian, untuk selamanya. Masya-Allah, tuan-tuan, sampai sekarang itu luar biasa apa yang dijadikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari jalur Ali bin Abi Thalib disebutkan Nabi SAW bersabda, kulu mimma yasilu ilaikum minal baiti bil ma'ruf, makanlah apa yang sampai kepada kamu daripada Baitullah ini dengan cara yang ma'ruf. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Sampai hari ini maka kunci Kaabah itu dipegang oleh Bani Syaibah, keturunan Utsman bin Talhah tadi. Kamu simpanlah dia, sabda Nabi. Sehingga kunci dan dari hadis Ibnu Umar dikatakan, sesungguhnya Bani Abu Talha mengatakan Kaabah tidak bisa dibuka kecuali oleh mereka. Maka Nabi SAW mengambil kunci, lalu membukanya sendiri. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Ada satu hadis lagi, barakallahu fik. Coba tengok muka surat berapa tadi? Muka surat 60. Ada satu hadis lagi lebih kurang macam yang tadi. An Hisham bin Urwah an abihi anna Aisyah radhiyallahu anha akhbaratu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala amal fati min qada'in allati bi ala Makkah tabahu Abu Usamah wa Wuhaibun fi qada'in. Daripada Hisham bin Urwah, daripada bapaknya, sesungguhnya Aisyah radhiyallahu anha, ummul mukminin radhiyallahu anha, mengabarkan kepadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk pada pembebasan kota Makkah dari Qada. Qada ini tempat tinggi yang dari situ Nabi masuk untuk menurunlah ke Makkah itu, yang berada di arah atas Makkah, dataran tinggi. Riwayat ini dinukil juga oleh Abu Usamah dan Wuhaib dengan kata di Qada. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dari situ.
Ya, tuan-tuan sekalian, muka surat 64. Ya, hadis kedua pada bab ini adalah hadis Aisyah yang diriwayatkan daripada Al-Haytham bin Khadijah dari Hafs. Ya, tuan-tuan puan sekalian, terus ke bawah itu. Ya, dia kata tabahu Abu Usama wa Wuhaib fi kada. Riwayat ini nukil pula oleh Abu Usama dan Wuhaib dengan kata di kada. Maksudnya katanya, ya, keduanya menukil daripada Hisham ibni Urwah melalui sanad seperti di atas, dan keduanya mengatakan dalam riwayat mereka beliau Nabi SAW masuk dari jalur Qadar, dari Jalal Qadar, dari tempat yang tinggi. Riwayat Abu Usama dinukil dengan sanad yang mausul oleh Imam Bukhari pada pembahasan tentang haji melalui Mahmud ibn Ghailan. Ini sebenarnya sanadnya, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Jadi kesimpulannya bahawa waktu Nabi menakluki kota Makkah itu, Nabi SAW pergi, ya, dia waktu itu naik ontanya dan dia bonceng siapa? Samah bin Zaid. Kemudian tuan-tuan di belakangnya ada Bilal bin Rabah dan juga Utsman bin Talha. Sampai ke Kaabah Baitullah, maka Nabi tawaf. Selepas Nabi tawaf, maka minta supaya dibukakan Kaabah itu. Maka tuan-tuan puan sekalian, ya, Kaabah itu dibukakan oleh siapa? Ya, Utsman bin Talha radhiyallahu daripada Bani Syaibah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Nabi sembahyang di dalamnya agak lama, siang-siang hari itu. Ya, bersama dengan Bilal dan juga Utsman bin Talha tadi. Ya, tuan-tuan puan sekalian, selepas itu Abdullah bin Umar pun masuk dan, ya, tuan-tuan puan sekalian, akhirnya apabila ia sudah selesai semua, Nabi kembalikan kunci itu kepada, ya, Utsman bin Talha dan dikekalkan. Disabda Nabi, kamu simpanlah. Itu ceritanya. Ya, dan dia ini sebut namanya Bani Syaibah. Bani Syaibah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum, ya. Tuan-tuan puan sekalian, ya, ini masuk daripada cerita bagaimana Nabi SAW menakluki kota Makkah itu, dan Nabi SAW maafkan semua orang-orang yang, ya, menzalimi kaum muslimin sewaktu, ya, mereka memerintah di Makkah itu, ya, sehingga kaum muslimin banyak yang teraniaya. Sabda Nabi, izhabu antum tulaqa, kamu pergilah, semua kamu dibebaskan. Sabda Nabi SAW. Mereka sudah takut sebenarnya. Manalah tahu Nabi nak buat tindakan, nak bunuh mereka, dan sebenarnya boleh saja. Tetapi Nabi SAW tidak buat begitu. Barakallahu. InsyaAllah kita akan sambung lagi nanti. Kita baca hadis yang terakhir dalam hadis Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani 'alal lisan sakilatani fil mizan habibatani ilar rahman. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada dua kalimat sangat ringan pada lidah tapi berat dalam timbangan dan sangat dikasihi Tuhan yang bersifat Rahman. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, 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 subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana fa'alna bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna faqih ahlana wa kharabatil lana fi dinina ma'al qutri unsa wa dzakar, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhillat ya ulama nahda bihil khairan fa kulla syar rabbana wasilih lana kulla syu'un wa akhir rabbir ridha minkal uyun
فاقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وأغفر وأستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء والآل مع سلام قد كفى وعلى الصحب المصابه الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله